Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Чун атанва Кабала райондин Камарван хуьруьз. Ина авазва чаз са лезги стха, тӀвар Таваккул я вичин. Вот. А Таваккул стхади пара ихьтин марагълу видеояр сниматзава. Тебиатдал гьатӀунар гьазурзава. Ахпа вири дуьньяди, вири инсанри килигзава, 4 миллиондилай пара подписчикарни хьанва вичиз. Ну, чазан стхадихъ галаз атана, кьилди таниш жез кӀан хьана, чун акьван рекьерни атана чун, чаз вахтни жагъурна, Камран стхадихъ галаз атана чун къе. Чна гьадахъ галаз са кьве ихтилат ийида вичихъ галаз, гьикӀ а идеяда кьилиз атана вичин. Таниш жеда, рахада гила чаз вуч жеда, вуч жедач, гила чаз аквада ман. Сагърай чун, санал фид чун гила. Сад, кьвед, пуд. Супер! Има жи Завур я. Лап хъсан, зун Замик. Замик. Има жи Сархан. Лап хъсан, Замик. Има жи Артур. Артур ваз чизва? Артур чир хьана. И кас Краснодарда авайди я. Адаз вичин канални авайди я. Им жи абурун режиссёр я. КӀвалахда. АвутӀа касни генеральный директор. Фулгва тем гьам. Кешир фуна яр камаз. Вава, кешир туш, чаз къваз я бакал. За, къе са шей тӀуьна туш, разгрузка я ма. Чин са чан хва, чан хва чна. И тамаша, тамаша. О, тамаша, къвез са съёмка ийиз чна, гьакӀ са. Жеда. Гьанал фирвал чна, гьанал интервью, гьанал гудада кабинетда. И Таваккул стха кадрда артух рахада шей, вуч патал, вичиз рахаз кӀандачни камерадал рахада. Им задумка я гьахьтин каналдин. Задумка гьана, сифте кьилера за, сифтеки ссылкаяр ваз ягъайтӀа авачни. Ваз аквада кӀанда са приколарни авайтӀа, виш, абур гвай инсан, шуткаяр гвай инсан я. Зарафатар гвай инсан. Зарафатар гвай инсан ишти. Гьада сифте цузвай абуруз авайтӀа ян зарафатар, гьа, сосискадин абур кӀанин за сифте къугъарнар вуч я, приколар. Ахпа формат дегишна адан абурун съёмкадин. А килиг анжах ийизва гзафбури. Америкадан килигзава инсанри. Са патахъай гьа чӀал рахун тун хъсан, гьабуриз гъавурда кьун тавурла са чӀал, гьабуриз перевод авуна кӀан жеда. Перевод тавурла гьа рахун тун хъсан я. Вучиз лагьайтӀа картинка ацӀанва. А гьикьван кӀанар ахъая, ктабар алакьуш хьана. Исятда ава ма девир жи. Интернетдин, медиа информациядин девир, ма туса. Гадайри лугьузва, бес история повторяется, икӀ, икӀ жервал я, чун гъвечӀи халкь я, чкӀирвал я чун, икьван виликдай атайбур чкӀанвал гьамиша. За лугьузва, ина виликди авай халкьар, ма, абуруз интернет авачир. Абур а девирни, и девир гьизат садлагьай галаз гекъигиз дуьз туш авайвал. Чаз интернет ава исятда, садрани чаз хьанвай кӀвалах туш, не, исятда чун агъзурралди инсанар са площадкадал кӀватӀ жезва, сад рахазва виридаз моментально гьа гаф агакьзава рахазва. Ам садрани хьанвай туш чаз ихьтин возможность. Исятда интернетни лагьайвал стха, чи кӀвалах ийизва. Адакайни менфят кӀанзава максимум. Мен трактор ярдалай гъил хьанва. Гьисятда и аялар тӀимил авайни, са ахпа негъени кьилерани полно аял жез къугъвазва. Чун машиндаз хкведайла, турнир ийидайла, чна ихтилатар авуна, чна рехъди хкведай рекье яб гана халиса манийриз, Алпанри цӀай манийриз. Исятда чна ихтилатар акъатна, Замик стхади кхьенвайди гьа цӀарар, гьа цӀарар гьа кхьенвайди кас и стха я жи. Баркалла. Ваз чӀехи саламар жи стхайрин патай. Ва алейкум салам, Аллагьди куьрай. Руслан стха. Ваз рахан кван, са фин кван лагьана за, и Турцияда гьикӀ яшамиш жезватӀа лезгийри, са хабар кьан кван, заз марагълу я жуваз. Жуваз фикирнавай тир гьанра фенанда яшамишда. Ахпа гьадан гана за, ни виридалай ваз хъсан информация гудайди и халу я. Рамазан халу. Рамазан квар. Рамазан халу лагьана. Зани зенг авуна, Рамазан халу, салам алейкум, икӀа, икӀа, ви патав къвез кӀанзава, ихтилатариз кӀанзава. Ша лагьана Бурсада, зун Бурсада авайди я, зун вилик экъечӀда, за вун встречатьда, икӀа, икӀа. Фена зун Бурсадиз. Бурсадин юкьни юкьва са ихьтин са пуд трёхэтажный са еке са стекляш, пуд гьавадин кӀвал. Пуд гьавадин кӀвал са шуьшедикай, ихьтин престижный са зданиеда акъатна халу, гъвечӀи бойвай. Акъатна халу. И здание вуч я, торговый центр. Вуч я лагьайтӀа вири музыкальный инструментарин магазин. Гьеле кӀаник галай этажни подвал. Амма сервис я, ремонт я, чпи гьанра, чпи кларнетарни ийизва, заз гила туьрк халкь, ам има вич, иши манидар халкь я. Пара заз мараллу хьана. Вичин са офисдиз тухвана чаз гьазан чаярни гана, ана, цлар алакьун Гьажи Давудан, вири, жи абур. Гьажи Давудан фильм чӀугвазва Феленкадин. И Заур стха Гьажи Давудан ролун кьуна. Так что вот, акъатайвал видеодиз. Фейсбукра чна авазва. Авайди. Зун ана Заур Ханмирзаев хьизни ава, Заур Кусарви хьизни ава. Ваз зун авазва ви дуст-пирери, Замик Зиядрин. Замик Зиядрин. Акъатизвайди я, заз гила рекомендацияра акъатзавайбур за кутазвайди я, чаз общий дустар пара авайбур. Салам алейкум. Салам алейкум. Алейкум салам. Хош гелдиз. Камран муаллим. Супер. Чун атана ви аниз тамашна ви. Ира Замикьа чаз ихьтин гъвечӀи экскурс авуна. Гила Аллагьди рехъ гайитӀа, чна вагал ацукьна са гъвечӀи ихтилат. Мама, гьанван бес чун. Эсас къаран къардашдан къабах тийидлер. Амжи гаф туш. Амжи гаф туш. ГьакӀ гьалтна рекомендацияриз килигна. Ахпа за килигиз, килигиз аквада за, аялар са вучтан къваз кван лезги чӀалар хьана жал, ван тануни такая показалась ма. Къваз кван килиг кван, я, лезги чӀалар ханва. Эс, гьакӀ хьанвайди, ахпа килигзавайди, вири видеориз килигзавайди, акъатда, килигзавайди. Чна лугьузва, и дуьньяда авай исятда ма миллионрал подписчикар, абуруз виридаз марагълу хьанва, виридаз килигзава, вуна ийизвай затӀариз ма. Чаз гьабурулайни гзаф марагълу я. Чна гила анра килигнава, чна ютубра килигнава, чаз ина кам вегьена атун, вахъ галаз таниш хьун, мукьвала гьам я жи атуна къаст къе. Зи патал хуш я, сагърай чун, зи цунан аниз атанва чун. Сагърай, пара кьван сагърай. Зун дарда атанва стха я. Камран муаллим чи пара гила зун мукьвал я, Бакуда авайди я, Алам ТВ. Алам ТВ-дин чи видеоблогер лагьайтӀа жезва, видеожурнал ава Алам ТВ-дин, гила заз ни кьван. Алам журнал ава, чизвайди я. Аллагьди къуват гуй. Сагърай, Аллагьди. Эйваз муаллим, ваз саламар. Эйваз муаллим, чӀехи саламар лагьана. Эйваз муаллим, чун къведа, Аллагьди рехъ гайитӀа, и тарар пешехъаяла. Иншаллагь, иншаллагь. Пешехъайла чун къведа, Эйваз муаллим, иншаллагь. И основной съёмкаяр ийизвай чкаяр я. Ага. Гьа, чаз чиди гьана гъилик эцигна чкаяр ава. Вилик килигна. Гьа, гьисятда фена чна. Правда, фин гьисятда. Каса чай хьана фин, гьикӀ икӀ. За лугьузва, вун и Таваккул стхад патав атана, фу тӀуьн гьикӀ физвайди я. Са йисни зур идалай вилик зун 125 кило тир. 125. Машаллагь. 40 кило хкалам. Зи, заз кьве гада ава ма, кьве аял ава. 13 йис я садан, садан 10 йис. Чан сагърай, чи балаяр, Аллагьди хуьрай. Гьабуруз сиве авайди и гаф. Зани гила инаг экса жува-жуваз тӀуьнар абур ийидайла, са шиш затӀ ядайла, тӀуьна икӀ сара супер ийизвайди. Эс аялар сиве авайди гаф. Жи берениз, жи брани жезвайбур туш, шегьердин современный аялар ма, чӀехи гречка, макарон тӀуьна квазна гьана арабир тӀабиат лугьузва. Таваккул стха, ви каналдиз пуд йис кьван я. Ахъайна вуна ви канал. Ма за ваз лагьана чун гьи жуьредин каналдихъ галаз, ви контентдихъ галаз таниш хьанатӀа. Идея гьикӀ атана ваз? Им вун и жув повар яз хьанвани ваз, им вун и тема вообще им гьазурдани, ихьтин табиатдал гьазурдани, гьикӀ атана ваз ихьтин идея? Идея, за ваз лугьуз хьи, за гьинагар и ресторан авач, гьинагар кӀвалахарзавай за. Амма за са бажагълу. Атана, аквада хьи, халкь дуьзарзава, яратмишзава, зана беседкаяр сузва, вучзава, идаз зан чаз жув повар тир, жува чаз жемятдиз яни хьи хидметзава. Лана хьи, шей халкь чна, ам са канал ачухун, вуна яни ши гъилин къабилиятни аваз, ме уставелер лугьун. ГьакӀ лана хьи, теклифни хьи, шей чна ютубдиз ийин. Вуна ийизвай имекар, на ийизвай яни хьи, туькӀуьрзавай затӀар, гьерекатар, зани ийин машина. ГьакӀ яваш-яваш илимдин тамашачийриз акъудва, артмиш жез-жез, яни хьи чна истемлар или инкишаф мажбур я чна. Каналдин тӀвар гьина фикирна? Ам зи бажагълудиз я. Сад лагьай тӀвар гьам я каналдин, эвел масад тир. Ва, ва, эвел лагьана хьи, Гьи тӀвар ава, яни хьи чуьн метбех ава, чуьн метбех. За гьамиша фикирнавайди хьи, Таваккул стха, экрандал акурла, за гьамиша фикирнавайди хьи, и кадрдин кьулухъ галай кас вуж ятӀа. Вучиз лагьайтӀа хьи, идеяр са, чир, ма, идеяр са касдин хьун мумкин туш. Ихьтин творческий инсандин къулухъ гьамиша гьадан патав са стха хьана кӀанда, гьадаз идея гуда, ихьтин са вучна са подсказка ийида, са и кӀвалах чна икӀ ийиз стха. Вучиз лагьайтӀа хьи, продуманность, ма, и фикирна авунвай кӀвалахдийди гьам сразу кьатӀизва чна вилелди. Вучиз лагьайтӀа хьи, даже гьа кӀвалах куьне и роликда начала до конца са гафни лугьузвач. Чна са арада музыкани авай тушир, са затӀни авай тушир, гила са гъвечӀи-гъвечӀи са вуч ятӀани къвезва яваш-яваш. А сифтеки видеора авайди, а сифтеки кадрра за ваз ийиди, ана авайди хъсан шоу, заз аяр аквада абур гьабурди. Ахпа чнани фикир гана хьи, ам адан оригинальность, чаз акурвал, заз акурвал, зун ютубер галаз фадлай ам я, завязанный. Заз акурвал, заз лагьана хьи, агьа, им аку оригинальность в чём? То есть оригинальность ана хьи, вирида музыкаяр кутаз, рахаз, авуштани, чаз гила Сталик Ханкишиева, абур акуна гила, блогерар авазва ма ихьтин. Но гьабуруз и успех авач. Вучиз и вири дуьньядин инсанри килигзава и, ама популярность къвезва и са блогерди, вучиз оригинальность ава. Сад лагьайди картинка хъсан иерзава, ийизва и креативный гьазур, гьихьтин локацияр кӀватӀзава чна, ихьтин абуриз, вуштани, лейкаяр, мельницаяр, хебел къвезвай жуьреяр. И гафар авачиз. Всё равно отвлекаться жезва, кадрди тухузва, ялзава гьада вун къенез, вун гьа патав гвай хьтин жезва, ма икӀ. А бажагъулди ма, Лухан гада. Лухан гада. Лухан гада. ТӀвар вуч я гьадан? Гаджи. Гаджи. Гаджи Вердиев. Гьажи, Гьажи? А, Гьажи, Гьажи. Фамилия? Чаз тӀвар кьуртӀа хъсан, чаз тӀвар хъсан. Зиядов, Зиядов. Зиядов Гьажи Вердиев. Гьажи Вердиев. Чаз тӀвар кьуртӀа. Зиядов. Зиядрин, Зиядов, чаз гила чи маса стхайриз гила гьадан тӀварни чир хъсан я ма. Элбетта. Хъсан я, пара хъсан я. Ада даже заз лугьуз хьи, Азербайжанда и биринжи ютубдихъ галаз машгъул хьанвайди Азербайжанлу. Яни эвеллер адаз аялрин каналар ава, ушах канал ава, яни гьа каналар ава, кьвед-пуд канал авай адаз. Ам Урусатда хьанвани? Ада урус динли я ва, ина урусрин ам ава, РЛС авай ина, городок авай ина. Гьана дашан офицер я. Военный городок. Аялриз кӀватӀиз хъсан тӀуьнар гузва, куьне Таваккул стха. И чаз ина аквазва волейбольный площадка, воротаяр. И рагьимлу крарикай гила вуна жуван рахун тавуртӀа, замик тха чаз ихтилат авурай кван. Вун жув рахадай туш. За вуч лугьу? За са кӀусар лагьайтӀа тӀимил тапарар жез, лап рикӀ алаз зун ишти крарин хесте лугьун, рикӀ алайди лугьун. Зун чӀехи инсанрихъ галаз ацукьна, лап дегь девирдин чӀехи инсанрихъ галаз рахана кьулухъ гамсалуж, ваз финай чида. Заз виридакай чида заз. Зун мектебдиз физ хкведайла, Таваккул Мурад ахиримжи синиф рикӀелзава, 19 йис гвай ма, ахиримжи синифар, ахпа заз аквазва хьи, и касди чун са спортзал туькӀуьрна, ракьар хкаж. Ахпа заз хизва хьи, чи гъвечӀи аялар ма бицӀекар кӀваляй къецел хатӀ ийизвайди. Винихъ футбол къуз хуьруьн кьиле, аназ чкайрин кьил, гьана сеткаяр агалнавай са чкадал, мумкин авай кьадар са чкадал стадион туькӀуьрнавайди. Ахпа инсанар ма хуьруьн жувура са элкъуьрда сал кӀан, гьана хеб яда, мал яда, чка кӀан, гьам хкана са давушна. Ахпа агънах мектеб алай чкада гьана са стадиондиз, яни куьмеквилер тӀвад-матад, инсан гьамиша къугъванвай, гьевес авай инсан я. Инсандин чанда гьамиша спортдиз аманва, рикӀ алаз, мейил гьана. Ахпа хъитӀиз зи рикӀел алама, футбол къугъун патал са гъвечӀи стадион авайди чаз. Ана туп аватӀа къунши мягьледиз абур хъел атана ягъун тийидай, гьахьтин са чӀаварни гьатиз. Гьабурукай галатна вучна, са хейлин агъуз хъфена гьагънахъ къугъунар. Чун машинда инсанар тухуз экъечӀ мишечи волейбол къугъун лугьуз. Гьи хуьре лугьудай адак лагьана за жаргондик. Тухуз хъийиз кьуд-вад рейс яйиз, гьикӀ жемятар алахъардай къугъваз вучиз. Къенехъ инал са стадион алаз, тракторда са сефер, са шумуд йисарин вил, са чӀехи инсанди тапшуругъ тагда михьнавай стадион яз. А варарни, ракӀар лугьумачир, аялри туп язава, воротани ханваз вучнаваз. Ам чаз са хире гьи кӀватӀна гадайри са фонд ава лугьумачир, са меценатский са группа. А кас гьанани актив иштиракзавайди. Чна фикирарзава, ихтилатарзава, гатфар чна туькӀуьр хъийида. Са къуз аквазва, си ам гъар алатир рахтда. Аквазва михьивилер, тӀвар физ вучзава. За агатна ихтилатарна, Мурад стхадиз ихтилатарна, лагьана хьи, бес жез заз чи патахъай герекди куьмек, заз игьтияжвал авач. Ва за жуван рикӀинван миннетдарван, тешеккуьрарна хьи, пара кьадар сагърай вун. Им вуч ятӀа хуьруьн патал я. Яни инсанди чаз аквазвай са волейболдин сеткани, кьве ворота туш, анал тренажёрдин абурни жервал ишти конструкциярни, скамейкаяр ва саир. Им жи хуьруьн аялрин патал. Жихни аялрин патал. Яни элдин патал вучиз ийизвай инсан, и инсан фикӀ лугьуда, завай гьатӀи динда ада терминри хахсабтӀа, инсан женнетдин кандидат. Яни идиз гьиндан хъсан кӀвалах авазва туш. Им эн позитив инсанри ишт кар кьазва. Оптимист инсанри гьич хъсан фикирарзава. Яни пессимист маса затӀ фикирарзава, чун хийир гуьзмишнарзатӀа. Амма оптимистдиз вуч ятӀа, пака гьа адак умуд кумай инсанди ийизва. Яни дагъдин хуьр я, дуьз чка авач, къаца чка авач. Эсас месэла вун хвейитӀа туькӀуьр кьерел стадион. Зи чи стха, эн еке проблема гьам шейни ки, зи чи дагъдин этекди жезва зи чи хуьр. Чаз сад ина дуьз площадка сарахна кьунвач. Чан аял тина. Туп кьун патал, футбол кьун патал, ид патал чаз мейдан чаз жедач. Чна фена, фина туп ягъайтӀа, ацӀай гьада физва, сад чна туп хъийиз фена кӀан. Негъина гьам дашмиш ийиди ки. Пара эзиятзава чна аял чӀавуз, гьинки аялриз, шукур Аллагьдиз, яни ки мейданчаяр ава, яни ки стирайт зонаяр ава. Зи чи аял девирдиз гьам, чаз латин окун патал, якьадачир чак. Валлагь, туп авачир. Гьелбетда, туп якьадачир чак. Инал аялриз атана за инагар стадион за дуьзарна, эрчедиз гъизмазди, ана зи кӀвалах сад ина, за мукьва-инсанал за жагьил гада за таяр авайди я. Лугьуда ки, Тевккул стха, лугьуда, зи рикӀ дегьмиш я. Зани вуч хьана вилгир. На ибур дуьзарзава, зун хвешила зи рикӀ дегьмиш я. Чунки за акьван гьевес авай стадионда, сеткада, къапуриз, воротариз, яни ки, гьа марахлу са кар я. Аялдиз кӀанид вуч я, яни ки. Еду! Салам алейкум. И Таваккул халудин видеода супер лугьуз вун тир. А, за чир хьана ма. Салам алейкум. Ивидан. ТӀвар вуч я? Роял. А? Роял. Роял? Шумуд яш я? 10 яш? Лезги чӀал чизвани ваз? Хъсан чизвани? Тимил-тимил чизвани? Тимил. Тимил-тимил. Ваз футболист жез кӀанзава? Футболистрикай гьибур чида ваз? А? Ваз футболистри са кьве тӀвар лагь кван, хъсан футбол къвезвайбурукай гьибур чида? Роналдо, Месси. Роналдо, Месси, не ки чизва ки ваз? Роналдони чизва, Мессини чизва. Я кван са гол. Вакай хъсан вратарь жеда. Инал ша кван. Салам алейкум. А Таваккул халудин видеода вун тушни супер ийизвайди? Ви тӀвар вуч я? Висал. Висал, шумуд йис я ви? А? Чун стхаяр я? А, чар я. А, чар я. За лугьузва чун кьвед сад. За сад, кьвед, пуд. Супер! Дуьнья дегишариз кӀанзаватӀа, хъсан патахъ элкъуьриз кӀанзаватӀа, дуьнья аялрилай геж лагьанвайди я. Аялрилай. Имани куьне ийизва и кар, им са хъсан са чешне хьизни я, им квез суваб крарни я. Чун ийизва. Баркалла, гьар патал чаз мад кьилди.